Papà! Che c'è? Oggi a scuola mi hanno detto che ho la bocca grande Tu la bocca grande? Ma no tesoro di papà non ce l'hai la bocca grande non arrete quelli medioxidi degli amici tuoi perché papà ti ha preparato un bel cucchiaio frutta sui cacchini io voglio metti mochi Mastica bene che t'appoggi falla